Bang, ane baru nyampe yang Bang Danang sama keluarganya udah diomel-omelin aja di mari. Wajar gua. Emang apa? Nunggunya. Nggak usah dibuka juga. Bang, maafin aja Bang sama Bang Danang sama orang tuanya, sama rombongannya. Kalau sekiranya aneh kemari sama Bang Danang kurang enakin di hati abang, empo saudara semuanya. Awalan kata pengen ngucapin assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, kalau kata abang manteng-manteng si kuang-kuangan, nih Bang Danang cuma bisa bilang mumbulnya jauh ketiup angin. Ini hari datang sama Bang Danang sama orang tuanya beserta rombongan. Kumpul di mari ada yang mau dibilangin. Apaan barusan? Kumpul di mari ada yang gue mau bilangin. Bang Danang datang jauh-jauh kemarin cuma ada yang mau dibisikin. Bener Bang, nggak salah Bang. Gak salah. Nggak salah lagi Bang. Cuma ada yang mau dibilangin. Bener. Begitu dah. Begitu. Emang kalau kata abang bumbungnya jauh ketiup angin, anginnya si angin labu. Maksudnya? Kalau Bang Danang datang kemari jauh-jauh cuma ada yang mau dibilangin nih, orang pasti nggak pengen tahu kira-kira urusannya apa. Jadi aneh segini banyaknya abang belum tahu kita mau ngapain. Ayo belum tahu, ayo kepengen tahu apa Bang Danang sama rombongan mau ngantri naik kereta di sebelah. Pernah nggak Bang naik kereta Bang? Waduh, enggak mau katanya Bang. Waduh, dari kampung rambutan. Jadi abang belum tahu. Belum tahu. Sekarang saya tanya, abang orang sini apa orang rel? Halo lu. Enak lo. Sekarang abang tanya sama orang sini kira-kira kenal saya apa kagak? Kenal nggak, Pok? Ya Allah, kok tinggal bilang iya aja gitu saya. Jadi abang belum tahu. Belum tahu. Kayak kita kasih tahu lagi Bang. Bang ke Labuan naik delman, kuda berjingkrak-jingkrak ngelangkain jalanan. Kalau bukan lantaran perempuan yang cakep, yang denok, yang jadi dedemenan. Nih hari Bang Danang pengen nikah, pengen duduk di atas pelaminan. Hei! Lu ngapa lu? Lu ngomong apaan? Lantaran perempuan Bang Danang pengen nikah, pengen duduk di atas pelaminan. Lantaran perempuan. Lantaran perempuan Bang. Bang, di sini perempuan banyak. Maksudnya? Nyai gua perempuan. Nyai perempuan. Nyainya emang perempuan. Lah iya. Maksudnya? Gua pengen tahu perempuan pasti perempuan punya nami. Sebutin namanya. Benar. Bang, namanya Bang sebutin Bang. Lu aja mau foto. Sulastri. Sulastri. Sulastri Bang. Oh gitu. Bener. Bang, asal abang tahu Sulastri di sini ada dua. Bang, maksudnya gimana? Yang satu anak kucing, yang satu anak juragan gua. Maksud abang gimana? Nggak berkelima. Di sini pasti yang punya babanya Bang. Sebutin nama babanya Bang. Sebutin nama orang tuanya. Sebutin. Binti-bintinya. Benar. Sebutin Bang, Sulastri. Binti Sumardi. Waduh. Kenapa waduh? Orang kita dong. Nggak salah lagi Bang, yang ganteng noh. Tolong bilangin Bang. Bilangin. Bilangin. Bang Danang saya pengen bilangin Bang Danang kagak salah beli lemari tapi saya rusak daun kunci. Maksud abang gimana? Kagak salah Bang Danang datang kemari cuma untuk perawan teman saya. Waduh. Jadi itu peran udah si buluk yang punya. Keling banget. Coba suruh nyengir. Nyengir. Kalau kata bapak. Jadi peran udah yang punya Bang. Udah ada yang punya dia. Bang Danang tadi bilangin kita curug-curug kuburan Cina, kuburan Islam biar Bang Danang yang ngajin. Iya. Kalau untuk perawan emang udah dia yang punya. Ini hari Bang Danang pengen bersikeras penjadiin Bang. Jadi Bang Danang tetap bersikeras. Bersikeras pengen ngejadiin Bang, udah nanggung datang kemari dari jauh-jauh. Jadi begitu. Begitu. Emang kalau kuda kucing kerek jalanan udah barang tentu jalannya berbatu-batu. Maksud abang gimana? Kalau Bang Danang tetap maksa duduk di atas pelaminan, Bang Danang kudu jatuhin jagoan sini dulu satu persatu. Jadi ada jagoannya Bang. Ada jagoannya langsung pulang lagi langsung. Waduh, ini orang dikasih. Bang. Ah, Kalau dari saya pasti tahu dari mana. ya. Kalau pengen tahu yang namanya jawara ini, gue boleh sendiri permainan. Pengen tahu yang namanya jawara Bang. Apaan tuh kita? Cukup ini apa? Ini copot. Jadi kalau mau masuk ke dalam dapetin perawan pesing, syaratnya kudu nari balet. Makan. Apaan? Tadi capek gini dari pagi. Terus Nari balet. tadi lu begitu kejebak jalan. Deket-deketin nabok. Waduh. Suruh berkelahi Bang. Dan kudu berkelahi, takut pulang lagi. Dan kata palang pintu, palang kereta tadi digigitin sama Bang Danang Bang. Dan kata palang pintu. Sampai mana pun kalau gue turutin bintang sawan-awan gue hitungin beribu satu. Berapa banyak lu pada jagoan? Nih Bang Danang ngadepin satu persatu. Nih, warkop Bang Danang maju. Adenya aja bang nih. Oh, adenya aja. Adenya nih. Boleh nemu. Emang kelap-kelip lampu di pangkeng bawa pulang dalam jangkit. Lu jangan pada kedip, jangan pada neng, gue punya pukulan kita yang dikit. Lah iya, lah bang Wahyu gitu loh yo. Lagi mau gua. Emang mulai mulai jangan minta mereka yang penyet. Lalu beli tahun kalau mereka ketek monyet. Baru datang main kata-katain aja. Apain lagi? Bang dari Cikarang ke Pasar Bitung beli pagar. Ini orang apa lutung kok hitam bener. Bang yang dari mana saya lame-lame. Bang naik kereta jurusan Tangerang fisik mendering berkawan-kawan. Ini cerita jalanan perang mati mendering main selawat. Wah lu. Bener. Mual banget jagoan lu main tempeleng aja lu. Pelan-pelan. Lucu banget taboknya. Ya lo. Wah. Muka gua dijigongin. Rasain tuh. Makan jengkol lagi dari pagi. Makan kerang lagi. Jengkol. Ya. Gantian. Buset gantian. Jagoan gue tadi sore digebukin. Gua dipukulin mulu. Udah dikatain dipukulin. Hitam dua-duanya nih bang. Waduh. Mana jalan lu nih? Ya lu mau yang mana tinggal pilih. Bukan aja nih langsungnya. Yang semok kali. Iya, semokan. Supir truk ngapain di mari? Menghalangi juragan masuk ke dalam. Lu jadi mau ngalang-ngalangin juragan gua masuk ke dalam. Emang iya. Terus lu maunya ngapa nih? Bang, Ngapa tuh? Bang hujan gerimis saja dari pagi sampai malam. Oh jadi begitu? Itu pengantin nangis saja latar dan gue kan bintang film. Bintang film. Muka kayak lu mau jadi bintang film apaan? Titipan anak Arab. Pantesan lu gak diakuin sama bapak lu. Lah judulnya begitu gue disuruh. Eh bang, baru kali ini gue palang pintu ditonton sama artis. Mana artis? Ini artis Artis apaan begini? Mat Solar. Ini hari gak usah banyak basa-basi. Celana pangsi, baju pangsi, nyucinya licin di pinggir kali. Ini hari kita gak usah banyak basa-basi, kita beli siapa yang bakal mati. Untuk taruh yang benar. Itu kayak butuh. Pegang dulu. Aku tahu aja. Woi. Lu kalau mau gampar jangan begini, begini. Itu di luar skena. Jadi lu main golek. Buset main golek dia bang. Gak ada takut-takutnya dia main golek. Jadi lu pengen turun juga? Iya. Kalau jatuh, belakang boleh masuk. Jadi kalau lu jatuh Bang Nandang sama orang tua juga boleh masuk ke dalam. Kalau ada nih hari Bang lu pengennya apa nih hari? Pengen apa? Pengennya apa nih hari? Pengalaman menanam masuk dong. Lu punya pantun nih hari? Lu punya pantun. Lu pengen dengerin. Emang kerukut kalau serunya ada pantai di dalam goa. Maksud abang? Lantaran gua tangguh jadi Jangan si dia jangan hajar gua. Siapa tuh? Dia yang nyari. Banget, banget, tahu banget yang mending. Iya, banget, banget. Kemarin orang kondisiin. Lu anak orang lu ambil. Ada gimana? Tuh, woi. Ada orang tuanya, Bu. Mana, Bu? Kalian. Salin dulu amat sabar. Jadi abang punya pantun buat dia. Gua lepasin buat Gua pengen dengerin. Emang ada bebek mandi di kali, anak angsa makan roti. Walaupun kita abang, ke lingkungan sekali bakalan abang bawa sampai mati. Bambang. Bang, nyari gak banyak kata banyak cerita bang. Tuji gue pasang dadu pukul tong-tong kayu cireme. Eh nyari gue jago mau beradu kita tonton rame-rame. Jangan main tendangan. Lagi lu orang kita pasang. Orang kita di baju begini. Yang tendangan. Lu habis pakai minyak wangi ya? Saya pahit banget. Pipi gua habis gua alisin cumi. Saya pahit banget. Ya Allah, baru tumben gua cium laki. Bang, gua nggak dapet dia, lu juga jadi. Ini najis gua mah. Lu sama bang. Ha, Bang Danang gak jadi nikah nih hari. Kurang ajar orang dari jauh-jauh nggak jadi nikah. Eh bang, sampai mati kepalang tanggung gua bakal hadepin bang. Jadi begitu? Begitu bang. Nggak ngerti cara? Nggak ngerti caranya. Gak jadi kawin dah lu, Bang. Ini maksud apa nih dua orang nih? Berarti mau bikin. Waduh, perjanjian udah begini nih. Bayaran sama main double. Pakai lama dah bang. Bang mangga bukan sembarang mangga. Mangga satu tolong abang petikin. Ayah bangga bukan sekedar mangga. Bangga. Mantu yang begini yang ayah harap-harapin alam masalah. Alhamdulillah. Ma.